pacjenci kardiologiczni, pacjentki oddziału położniczego i ta aparatura umożliwi diagnozowanie stanów pacjenta na odległość. To będą pierwszym polskim miastem, które zaoferuje mieszkańcom dostęp do telemedycyny. Pilotażowy program ruszy w listopadzie i początkowo obejmie kilkudziesięciu pacjentów z regionu, ale docelowo będą z niego korzystać wszyscy zamieszczeni. Zaczynamy jeszcze tego zapowiada kolejne pełne i wydanie informacji do TOK FM z południa. Pogoda. Dzisiaj zacznie w południowo-zachodniej Polsce, globuskie, a także na Opolszczyźnie i Dolnym Śląsku, przy czym do tych dwóch ostatnich województw wydano ostrzeżenie przed burzami z gradem. Popada też czasami na Nizinie Szczecińskiej, zaś w pozostałych regionach powinno być pogodnie. Na termometrach od 18 stopni w Trójmieście, przez 22 we Wrocławiu i Krakowie do 23 w Poznaniu, Warszawie, Łodzi oraz Lublinie. Radio TOK FM. Pierwszy na piechotę. Ruch, bądź środkami masowej komunikacji, bądź swoimi środkami komunikacyjnymi, będą zawsze coś blokować. I tutaj, proszę Państwa, nie ma innego wyjścia. Ja tu lojalnie uprzedzam. Chcemy przed wszystkim przed Dniami Młodzieży na kilka dni już będziemy mieć pełne dane, bo my do tej pory nie mamy pełnych danych, bo na przykład nie wiemy, gdzie jakie ilości pielgrzymów będą rozlokowane, a więc w związku z tym nie mamy świadomości pełnej, skąd te masy pielgrzymów będą przychodzić do Krakowa, albo z której części Krakowa będą się posuwać dalej. Dopiero jak to będzie wszystko gotowe, sądzę, że do końca tego miesiąca, na samym początku lipca chcemy wydać w takim 100-150 tysięcznym nakładzie informator, być może to będzie taka specjalna edycja Krakowa.pl, gdzie będzie wszystko dokładnie wyszczególnione, które ulice będą zamknięte, gdzie będzie ruch jednokierunkowy, jak będzie jeździła komunikacja. To już jest w tej chwili na stronach ZIKIT-u, na tych stronach urzędu, można sobie to sprawdzać, ale jak mówię, to jest tak na 90-95%. Jeszcze będą zmiany i dopiero jak będzie już wszystko zapięte na ostatni guzik, otrzymamy te informacje, do których będziemy mogli dostosować życie miasta, to wtedy zostanie to rozdane mieszkańcom. Mówiliśmy o mieszkańcach Krakowa, ale ciekawe to, czego mogą się spodziewać przyjezdni spoza Krakowa. To znaczy, no, począwszy od tak najprostszych rzeczy, typu nocleg, czy w ogóle noclegami się zajmuje komitet organizacyjny, aczkolwiek myśmy poszli bardzo na rękę komitetowi i chyba około 180 szkół podpisało umowę z komitetem, gdzie będą mogli nocować pielgrzymi w tych szkołach. Będą także akademiki, niektóre będą innego typu miejsca, ale także prywatne osoby, parafie. Oni się zajmują, będą pola namiotowe budowane specjalnie, także też będzie to wszystko oznaczone. Panie prezydencie, a jak pan ocenia w ogóle współpracę tych trzech instytucji, które organizują Światowe Dni Młodzieży? Mam na myśli kurię, województwo, no i urząd prezydenta. Ja mogę powiedzieć tak, gdybyśmy brali pod uwagę kurię, urząd wojewody i urząd prezydenta, to oceniam bardzo dobrze. Problem polega na tym, że z jednej strony kuria też otrzymuje pewne wytyczne z Watykanu, które czasami burzą ustalenia, jak i wojewoda otrzymuje pewne wytyczne warszawskie, które też trochę burzą ustalenia. No takie życie. No a jeśli chodzi o, rozumiem, że to wojewoda odpowiada za sprawy bezpieczeństwa, za sprawy związane z drogami ewakuacyjnymi w brzegach i tak dalej. Ma pan ogromne doświadczenie, jestem już 14 lat z prezydentem, nie jedna wizyta papieska już odbyła się za pana urzędowania, więc co jest tutaj najbardziej newralgiczny punkt? Dla mnie newralgiczny punkt to są brzegi. I to nie ulega wątpliwości, to wszyscy mówią, wszyscy podkreślają, bo to jest taki punkt, który jest punktem, do którego jest trudno dojść, trudno wyjść, a w razie deszczu jest absolutnie nieczynny. To znaczy, to jest podmokły teren po prostu, który modlimy się do Wam ale to będzie, jeżeli Bóg nie wysłucha, nie będzie lał. No my się będziemy bardziej gorąco modlić, ale wie pan, jeżeli nie, zawsze mamy taką możliwość, żeby to przenieść na błonie. To będzie oczywiście trochę partyzantka, ale jak pan wie, Rio de Janeiro też była partyzantka i przeniesiono właśnie ze względu na deszcze z jednego miejsca na drugie. My niestety nie mamy Copacabany, no ale są błonia. No właśnie, na błoniach odbywały się wielkie papieskie msze, jeszcze w czasach Jana Pawła II i wszystko działało. Też pielgrzymów była rzeczywiście bardzo duża ilość. No teraz się spodziewają, że większej ilości komitet organizacyjny się spodziewa. Na szczęście mogę powiedzieć, papież podjął decyzję, że będzie także w Częstochowie i w Oświęcimiu, więc sądzę, że część pielgrzymów z Polski tam się skieruje, tam pojedzie i nie będzie jechała do Krakowa. Panie prezydencie, jeszcze takie pytanie techniczne. Czy będzie prohibicja? Nie wiem, wie pan, myśmy kiedyś poprosili, przyjechał do nas, nie pamiętam tej chwili nazwiska, pana, który się zajmował organizacją w Madrycie Światowej Dni Młodzieży. On twierdził, że nie ma sensu wprowadzania prohibicji, bo to jest tego typu target, jak się to mówi, który zachowuje się w sposób normalny, ale wie pan, ja zawsze uważam, że trzeba na zimne dmuchać, bo oprócz tych setek tysięcy pielgrzymów, które przyjadą, przyjedzie także, no powiedzmy, ci, którzy nie są pielgrzymami, a chcą tutaj no, coś sobie zarobić, czy różnego rodzaju złodzieje, kieszonkowcy, włamywacze. No i też pewnie tacy, którzy troszeczkę nadużywają alkoholu, więc no i wie pan, że to jest taka impreza, której oni będą chcieli uczestniczyć, tacy złodzieje pewnie tak, ale nie będą chcieli uczestniczyć w samej imprezie, oni będą działać obok imprezy. Zawsze prohibicja była podczas wizyt papieska. Ja sądzę, że też będzie. To jeszcze nie ma decyzji ostatecznej, ale sądzę, że tak. Uważa pan, że to się sprawdza? To znaczy tego typu zarządzanie? Pan częściowo się sprawdza, bo nie bardzo rozumiem restauracji, szczególnie tych takich z lepszymi gwiazdkami, gdzie nie ma sprzedaży wina na przykład dla gości. Natomiast piwko i takie trunki to sobie ludzie na zapas kupią. No właśnie. No więc na pytanie po co? No, mogę postawić to samo pytanie. Ale rozumiem, że to nie jest. No są pewne naciski na to, żeby była. Dobra. Bardzo dziękuję panu za to spotkanie. Nie możemy się doczekać. Mam nadzieję, że Kraków i wszyscy organizatorzy sprostają temu wielkiemu wyzwaniu. Przypominam, 26-31 lipca Światowe Dni Młodzieży i wizyta papieża Franciszka w Polsce. Profesor Państwowski, prezydent Krakowa był moim państwem. Bardzo panu dziękuję. Dziękuję bardzo państwu. Wszystko to przygotowaliśmy dzisiaj przed południem Radia TOK FM. Już za chwilę informacje, a po nich audycja jeszcze więcej euro, na którą zapraszam Przemysław Iwańczyk. Program przygotował Tomasz Kopka, realizował Krzysztof Woźniak. Ja się nazywam Mikołaj Lizot i bardzo serdecznie pozdrawiam państwa z Krakowa. Przedpołudnie Radia TOK FM. Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej TOK FM oraz w archiwum na stronie tokfm.pl/audycje. W województwie świętokrzyskim wydano najwięcej decyzji o przyznaniu świadczenia 500+, to ponad 77%, powiedziała szefowa Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Elżbieta Rafalska. Rząd podsumował dziś pierwsze 2 miesiące funkcjonowania programu Rodzina 500+. Wśród województw, które mają odsetek wydanych decyzji w stosunku do złożonych wniosków ponad 70%, są lubuskie, zachodniopomorskie, podlaskie, lubelskie i opolskie. Gorzej rankingu wypadły województwa śląskie, małopolskie, mazowieckie i dolnośląskie. Program działa dobrze i przynosi efekty, mówiła Elżbieta Rafalska, minister Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Na koniec maja zostało wydanych 1 600 000 decyzji, wypłacono ponad 4,5 miliona świadczeń na kwotę ponad 2 230 milionów złotych. Ponieważ świadczenie jest wypłacane również rodzinom
Franciszek Macharski przebywa w szpitalu, jego stan jest bardzo poważny, poinformowała Konferencja Episkopatu Polski. Ksiądz kardynał Stanisław Dziwisz udzielił mu sakramentu namaszczenia chorych i prosi wiernych o modlitwę wsparcia dla księdza kardynała Macharskiego. O modlitwę w imieniu księdza kardynała zaapelował także przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, ksiądz arcybiskup Stanisław Bandecki. Ksiądz kardynał Macharski wczoraj po południu, wychodząc na spacer do ogrodu, przewrócił się na schodach, w wyniku upadku stracił przytomność. W takim stanie został przewieziony do szpitala. Jest to już trzeci tak poważny upadek księdza kardynała w ostatnich latach. Szwedzki kolejny dziennik trwa strajk pilotów SAS. Przewoźnik zapowiada poważne utrudnienia w połączeniach w Europie. Przewiduje on, że uziemionych zostanie około 27 000 pasażerów. Związek Zawodowy Szwedzkich Pilotów odrzucił w niedzielę drugą propozycję mediatora, zaakceptowaną przez SAS. Poinformowały linie w komunikacie. Zastrzegły, że w negocjacjach nie brał udziału duński norweski personel. Dziś szanulowanych ma być większość spośród 230 lotów krajowych i rejsów na średnich dystansach. Strajk, który w piątek po południu rozpoczęło około 400 pilotów, przypada w pełnym sezonie i dotyczy przede wszystkim lotów czarterowych. Z powodu strajku od piątku ucierpiało ponad 50 000 podróżnych. Według dyrekcji spełnienie wszystkich żądań pilotów dotyczących również poprawy warunków pracy oznaczałoby wzrost kosztów o 10%. Dziś na zachodzie oraz południu Polski zachmurzenie umiarkowane i duże, miejscami deszcz, na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie po południu również burza. Na pozostałym obszarze kraju zachmurzenie umiarkowane, temperatura od 21 do 24 stopni. Chłodniej na północnym wschodzie od 18 do 21 oraz na wybrzeżu i Dolinie Karpackiej od 16 do 19 stopni. Wiatry na wybrzeżu umiarkowane okresami dość silny i porywiste wschodni, poza tym słaby okresami umiarkowany wschodni. W czasie burz porywy wiatru do 60 km na godzinę, a na barometrach w Warszawie 994 hektopaskale ciśnienie będzie spadać. Były to wiadomości w Radiu Maryja. Dziś po raz podwezwaniem na Świętej Trójcy w Kobyłce koło Warszawy odbędzie się spotkanie rodziny Radia Maryja, na które bardzo serdecznie zapraszamy. Program spotkania jest następujący. O godzinie 16:30 spotkanie przedstawicieli biur i kół przyjaciół Radia Maryja. O godzinie 17:30 rozpoczęcie transmisji w Radiu Maryja i telewizji TFAM, a następnie akaty z cyklu czci błogosławionego Honorata Koźmińskiego w wykonaniu sióstr służek Najświętszej Maryi Panny Niepokalanej. O godzinie 18:20 rozpocznie się msza święta, której przewodniczyć będzie i homilię wygłosi Jego Ekscelencja ksiądz arcybiskup Henryk Hozer, ordynariusz diecezji warszawsko-praskiej. O godzinie 21:30 na antenie Radia Maryja rozmowy niedokończone na temat miłość błogosławionego Honorata Koźmińskiego do ojczyzny. Gośćmi rozmów będą ojciec Piotr Stasiński z warszawskiej prowincji Braci Mniejszych Kapucynów, siostra Krystyna Terwińska, sługa Jezusa, historyk zgromadzenia, pani Monika Waluś, doktor teologii, wykładowca na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, sympatyczka błogosławionego Honorata Koźmińskiego oraz siostra Cecylia Nowak, pasterzanka, dyrektor zespołu szkół w Młodzieżowym Ośrodku Socjoterapii, które prowadzi zgromadzenie sióstr służebnic Matki Dobrego Pasterza. Wszystkich mieszkańców Kobyłki i okolic, a także całą rodzinę Radia Maryja bardzo serdecznie zapraszamy do wspólnej modlitwy. Jednocześnie informujemy, że kolejne poniedziałkowe spotkanie rodziny Radia Maryja odbędzie się 4 lipca w Sanktuarium Serca Jezusa Miłosiernego w Kaliszu. 12:12 zapraszam na spotkania z Biblią. Dzieje apostolskie. Bracia, synowie rodu Abrahama i ci spośród was, którzy się boją Boga, nam została przekazana nauka o tym zbawieniu, bo mieszkańcy Jerozolimy i ich zwierzchnicy nie uznali go i potępiając go wypełnili głosy proroków odczytywane co szabat. Chociaż nie znaleźli w nim żadnej winy zasługującej na śmierć, zażądali od Pilata, aby go stracił. A gdy wykonali wszystko, co było o nim napisane, zdjęli go z krzyża i złożyli w grobie. Ale Bóg wskrzesił go z martwych. Bóg Jahwe, ukazywał się przez Bóg wiele Jehowa. tym, którzy z I oni uważali, że Jezus uważa się za Boga Jahwe. A teraz Że Jezus uważa się za Boga Jehowa. przed ludem. My właśnie głosimy wam dobrą nowinę o obietnicy danej Ojcom, że Bóg spełnił ją wobec nas jako ich dzieci, wskrzesiwszy Jezusa. Tak też jest napisane w psalmie 2. Ty jesteś moim synem, Jam ciebie dziś zrodził. A to, że go wskrzesił z martwych i że nie miał już nigdy ulec rozkładowi, tak wyraził. Wypełnię wierne, święte sprawy Dawida. Dlatego i w innym miejscu mówi, nie dozwolisz, aby twój święty uległ skażeniu. W ramach spotkania z Biblią wysłuchaliśmy fragmentu dzieł apostolskich, czytali pani Nowobogacka i Marek Trąd. Uwaga! Chętnych zapraszamy na pierwszą letnią szkołę Bractwa Świętego Jana Pawła II od 11 do 15 lipca. Gdzie? W kampusie akademickim Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Przyjazd wieczorem 10 lipca. W tym też czasie dla młodzieży warsztaty muzyczne. Przyjazd do wieczora 10 lipca. W tym samym terminie zapraszamy też na zajęcia letniej szkoły Świętego Jana Pawła II. Zgłoszenia pod numerem telefonu 56 650 4000. 56 650 4000. Jest ograniczona ilość miejsc. Trzeba spieszyć się. Musimy wiedzieć, cały zamknąć wcześniej. Całą listę. 12:16, 12:20 felieton księdza profesora Jana Machniaka o 12:30. Wspólna modlitwa różańcowa. To Ojca Świętego Jana Pawła II skierowane do ojczyzny w czasie jego drugiej pielgrzymki do Polski w czerwcu 1983 roku. Słowa te nic nie straciły ze swojej aktualności, chociaż zmieniły się okoliczności i zmienili się ludzie. Odszedł do lamusa historii komunizm, socjalizm praktyczny. Odeszli ludzie, którzy tworzyli ten system. Ci, którzy pozostali, zmienili szybko barwy, ubrali nowe kolory, już nie czerwone, lecz różowe, niebieskie albo zielone, aby zmylić przeciwnika. Dziś słowa Ojca Świętego Jana Pawła II, pokój Tobie Polsko, ojczyzno moja, przyjmujemy w innym kontekście. Wtedy był stan wojenny. Dzisiaj jest wojna totalna na świecie, bo przemiany, jakie się dokonują, i wojna w Syrii, czy na Ukrainie, niepokoje w Afryce, to odpryski tych gwałtownych przemian społecznych dokonujących się w naszych społeczeństwach. Dziesiątki, setki tysięcy uciekinierów, próbujących przedostać się do Europy. To wyzwanie, a jednocześnie wyrzut dla tego świata, w którym żyje się lepiej.
I nawet Mistrzostwa Europy w piłce nożnej nie wyciszą nastrojów niepokoju, wyraźnego lęku czy napięcia w Europie i w naszej ojczyźnie. Czy jest możliwy pokój, skoro nie ustały dyskusje wokół Trybunału Konstytucyjnego? Czy jednak jesteśmy skazani na wzajemną braterską wojnę? Zwykły szary człowiek nie rozumie, dlaczego tak jest. Dlaczego ktoś nie chce ustąpić, nie chce pogodzić się z przegraną. W telewizji ciągle pokazują przedstawicieli KOD-u chodzących na manifestacje. Ludzie, którzy codziennie walczą o chleb, nie rozumieją tego. Zadają sobie pytania, kto ich utrzymuje, kto ich opłaca. Życzenia pokój Tobie Polsko, ojczyzno moja, które składał Ojciec Święty Jan Paweł II w czasie stanu wojennego, krwawego stanu wojennego, są i dziś proroczymi życzeniami. Chociaż wtedy władze PRL naciskały na Ojca Świętego, aby nie padło ani razu słowo Solidarność, Ojciec Święty mądrze omijał ten wymóg. Mówił o wzajemnej życzliwości, o potrzebie solidarności. Mówił o tym, żeby cierpliwie i odważnie patrzeć na siebie, nie unikać swojego wzroku, nie odwracać twarzy. Ojciec Święty stanął przed generałem Jaruzelskim z godnością i spokojem. Powiedział, że chce być z rodakami w tym trudnym momencie dziejów. Przypomniał też tych, którzy byli w więzieniu. Chociaż wywierano naciski na papieża, aby nie podejmował drażliwych tematów. Na Jasnej Górze, gdzie obchodzono 600-lecie pobytu obrazu Matki Bożej Częstochowskiej, mówił o wolności. Mówił tak, tu zawsze byliśmy wolni. Mówił dalej, może czasem zazdrościmy Francuzom, Niemcom czy Amerykanom, że ich imię nie jest związane z takim kosztem historii. Że tak łatwo są wolni, podczas gdy nam nasza polska wolność tak dużo kosztuje. Ojciec Święty jednak dodawał, nie pragnijmy takiej Polski, która by nas nic nie kosztowała. Może właśnie dziś, kiedy myślimy o tym pokoju, o pokoju w sercu, o pokoju na świecie, pamiętajmy o tym, że pokój kosztuje, Polska kosztuje. Może jesteśmy dzisiaj zmęczeni dobrą zmianą. Może ktoś zdążył nam już obrzydzić program 500+, czy Mieszkanie+, przestraszył kosztami. Odpowiadajmy słowami Jana Pawła II. Nie pragniemy Polski, która nic nie kosztuje. Pragniemy Polski, która strzeże wartości, strzeże dobra, strzeże życia od poczęcia do naturalnej śmierci, która przestrzega prawa naturalnego i nie idzie na skróty w żadnym wypadku. Jan Paweł II w 1983 roku złożył życzenia, aby raz jeszcze dobro okazało się potężniejsze od zła i odniosło zwycięstwo przed wstawiennictwem Maryi. Niech to będą życzenia dla nas na ten czas przygotowań do Światowych Dni Młodzieży, oczekiwania na spotkanie z tymi, którzy przyjadą do naszej ojczyzny, a potem zgromadzą się w Krakowie, aby wyznawać wiarę Jezusa Chrystusa, Syna Maryi. Pokój Tobie Polsko, ojczyzno moja. Dla księdza arcybiskupa Zygmunta Zimowskiego, księdza Jerzego Prusakiewicza, dla Michaliny, dla Tadeusza i też miłosierdzie Bożemu powierzamy ojca Benedykta Barkowskiego, który zmarł przeżywszy 83 lata. Jego pogrzeb jutro w Górnej Grupie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pąckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie grzechów, odpuszczenie, ciało zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. O wiarę, nadzieję i miłość. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tajemnica pierwsza, zmartwychwstanie Pana Jezusa. Łatwiej otworzyć grób, trudniej ludzkie serce. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za Święta nami Maryjo, grzesznymi. Polska Wierzę Maryjo. Weź na pamięć, no znów klubów tam szatan i Polska oni się znają na pamięć, oni są po prostu takim deniowolonitem, taki nasz do bólu przewidywalny, więc te nasze na razie radości, no miło było zobaczyć jak prezes Boniek klecie po głowie prezydenta Duda i obaj są najbardziej szczęśliwymi ludźmi na kuli ziemskiej, ale to na razie to był taki najniższy schodek i jak tak też odwoływałem do tego weszło, to zacytowałem dzisiaj w komentarzu swoim na początek pułkownika Wiłowy Długoszowskiego, który kiedyś chciał wjechać koniem na piętro w restauracji ziemiańska i powiedział tak do towarzyszy, i wszyscy byli oczywiście lekko nawaleni, panowie, skończyły się żarty, zaczęły się schody. No więc raczej właśnie zaczęły do naszej reprezentacji schody i musimy być tego świadomi i tak troszeczkę stonować te swoje euforyczne nastroje, bo to coś przypomina mi to ejakulację, nie będę tłumaczył, że to nasze. Ale myśli pan, że z grupy wyjdziemy? Tak, wyjdziemy, jestem o tym przekonany, jeżeli zdobędziemy jeden punkt w dwóch meczach, zakładam, że będzie to punkt w meczu z Ukrainą i tak sobie nawet dokonałem dzisiaj takiej rachunek, którą przedstawiam całkowicie otwarcie i cynicznie, mianowicie, jeżeli w najbliższy czwartek zakładamy najgorsze, przegrywamy z Niemcami, Ukraina wygrywa z Irlandią Północną, to remis meczu Polska-Ukraina daje obu drużynom awans i pójście dalej do fazy pokarowej. Także może się tak zdarzyć dla nas, że nawet przy niekorzystnym wyniku z Niemcami, wystarczy nam remis, który Ukrainie też wystarczy remis. I my tak po prostu kuchennymi drzwiami, oni też kuchennymi, trzeba tego jasno powiedzieć, ale pamiętajmy, że to jest turniej, tu nie możemy się ani dać wykartkować, ani co najgorsze kontuzjować. Przecież wczoraj szczęście mało nie zabił Piszka. My tak żartujemy, ale mieliśmy takie przykłady z futbolu, gdzie takie trafili łokciem w głowę w skroń, no może podać straszliwe skutki, więc tam każdy mecz to jest takie stąpanie po cienkim lodzie, tak trochę po polu minowym, ponieważ trzeba mieć siły na 7 meczy, no bo tak cały czas to pobrzmiewało to William the Champions. Ja bym na jeden chciał użyć takiej chwili, śpiewając to, żeby to było prawdziwe, a nie takie tylko marzeniowe, życzeniowe. Więc to jest turniej, w którym za chwilę zaczną się mecze po 120 minut. To czyli po 2 godziny, jeszcze sędzia będę liczył z 10, to będzie 2 godziny 10 minut, ciężko dochodzić po 20, karne przędzesz po 20 minut, bo to było to celebrowanie, to wybieranie, to chodzenie, przechodzenie. To jest nieprawdopodobne, ja kiedyś strzelałem karne, jednak powiedzieć, że na treningu strzela się to na 100, a w meczu 0 na 100, tak? I po prostu my musimy przejść przez grupę, ja bym powiedział z niewielką utratą sił i zdolności bojowych. To by było dla nas najlepsze, no dobrze, że Lewandowski odzyskał cel. Zresztą wczoraj nie oddał strzału na bramkę tak naprawdę, więc Milik go wyprzedzał. Milik, który jest najwolniejszym napastnikiem w Europie, wyprzedzał go w każdej akcji. Więc to jest też takie troszeczkę niekochające. Ale ja mówię, ja to się wolę martwić na zapas, niż dmuchać w trąbkę i potem wszystkim naokoło tłumaczyć, że no, Dlaczego nie wyszła? Dlaczego? No właśnie, tak jest. No, więc nic nie, a poza tym tak na ten, może na najczęściej kwestii, powiem tylko, że piłka nożna to jest zabawa, tak to właśnie pewnie temat. Ja myślę, że czasem o tym zapominamy. Pan Paweł Zarzeczny, portal Weszło, był moim drugim gościem w tej audycji. za, a nawet przeciw. Czy zaśpiewamy na tym Europolacy nic się nie stało, to dziś Państwa pytam. Pierwsze. Maleńka nie puszczów, który... Żółciowy, po raz jeden. Weź trawisto i poczuj się 100 razy lepiej. Trawisto i trawisto. Reklama. No i wiadomości. Radio TOK FM, pierwsze radio informacyjne. Informacje TOK FM. Małgorzata Mostowice, zapraszam. Witam Państwa wieczorem z dalszych kolorami tęczowej flagi ruchu LGBT. Wchodzi ofiarą wczorajszej strzelania w klubie gejowskim w Orlando. Zamachowiec przedstawiający się jako zwolennik tzw. państwa islamskiego. Zabił tam 50 osób, Iranie kolejne 53 dziś zawiesił na siebie odpowiedzialność za ten zamach na Swego Radia oświadczyli, że ataku dokonał żołnierz Halifata. Policja z Dukaj podejrzewa, że to był wypadek, chociaż śmierć kibica z Irlandii Północnej jego zwłoki znaleziono na plaży po meczu z Polską według pierwszych ustaleń pijany 24-latek najprawdopodobniej upadając uderzył głową o kamień. Michał Jarosek w imieniu partii Narody przeszedł z klubu Platformy do klubu Nowoczesnej, który tym samym odrzucił 30 posłów. Korea Południowa została zaatakowana przez północno-koreańskich hakerów. Czy jak podała policja, włamali się do ponad 140 000 komputerów, 160 firm IT rządowych, instalując do nich złośliwe oprogramowanie w ramach długofalowych przygotowań do cyberataku. Kolejna pełna informacja do TOK FM o 13:00. Zapraszam. Pogoda. Dziś zacznie w południowo-zachodniej Polsce, w Lubuskiem, a także na Polszczyźnie i Dolnym Śląsku, gdzie spodziewamy się burzy z gradem. Deszczowo także w Tatrach i na Wiśnie Szczecińskiej, zaś w pozostałych regionach powinno być pogodnie. Na termometrach od 18 stopni w mieście przez 22 we Wrocławiu i Krakowie do 23 w Poznaniu, Warszawie, Łodzi oraz Lublinie. Radio TOK FM, pierwsze radio informacyjne. Raport gospodarczy. Teraz jest godzina 12:40, no właściwie to już 2. Aleksandra Dziadykiewicz, zapraszam, to jest raport gospodarczy Radia TOK FM. Oczywiście raport gospodarczy na początek parę informacji z rynków. No i tak, jeżeli chodzi o giełdę w Warszawie, to podąża teraz śladem rynków w zachodzie części Europy i traci. WIG20 teraz 75% na minusie. Jeżeli chodzi o kursy walut, to za euro teraz płacimy 4,39 zł, dolar kosztuje 3,89 zł, za franka płacimy 4,03 zł, a funt brytyjski po 5,51 zł. Dzisiaj słabnie. Informacje, które dzisiaj jeszcze przed nami, to dane o majowej deflacji. Ile ona wyniosła? Ekonomiści sądzą, że w okolicach 1%, a GUS te informacje poda o godzinie 14:00. I jeszcze jedna rzecz, tematy z rynku pracy. Randstad przygotowuje takie badanie, plany pracodawców na kolejne kwartały. Z tych planów dziś opublikowanych wynika, że aż 40% polskich firm mówi o tym, że będzie zatrudniało pracowników z Ukrainy, a 15% badanych mówi, że już to zrobiło, choć są to głównie
nieprzegrywamy z kretesem. Pan Adam na naszej antenie, halo? Witam serdecznie. No, w naszym kraju się dzieje dużo w ostatnim czasie, ale najczęściej kojarzy to z Unią Europejską, więc niech ci smutni ludzie nie dzwonią po prostu. Nie dadzą nam się tą chwilą pocieszyć, nawet jeżeli ona może się dla nas źle skończyć, to w tym momencie towarzyszą raczej nam pozytywne emocje i rzadko się to zdarza. Ludzie naprawdę, nawet jeżeli piłki jest za dużo, to ta piłka momentalnie i ta impreza naprawdę niedługo się skończy i wrócimy do swojej szarej rzeczywistości, gdzie znowu będziemy się kłócić, skakać sobie do gardeł, także na razie smutni ludzie nie dzwońcie. Także dajcie nam się pocieszyć. Ja pozdrawiam serdecznie. Dobrze, pan Andrzej do mnie pisze, czy ktoś pamięta Jana Ciszewskiego? Ja pamiętam. On najsłabszy mecz komentował tak, że kamienie wrzały. Dziękuję panu panie Andrzeju za ten list. To ważne przypomnienie. Pan Tomasz na naszej antenie, halo? Dzień dobry, tak proszę pana, będziemy śpiewać, ale nie Polacy nic się stało, tylko We Are The Champions. Musimy w to wierzyć. Nikt, żaden komentator, żaden specjalista nie się już nie wypowiada na temat na chłodnej kalkulacji. Idziemy na mecz z Niemcami, wygrywamy 2-0. Idziemy na mecz z Niemcami 2-0, tak. I tak myślimy, takim podejściem jak pójdziemy, na pewno wygramy. Jak będziemy na chłodno kalkulować, to zostaniemy z tyłu. Dzisiaj wygrywają ci, którzy myślą przyszłościowo, a niektórzy chłodno kalkulują, co by było, gdyby Ukraina zremisowała, a my przegramy. Nie, wygramy z Niemcami, idziemy dalej. Dzięki. Dziękuję, pani Ania do mnie pisze. Nic się nie stało, trzeba generalnie skończyć. Jeśli się coś dzieje, to trzeba wyciągać z tego wnioski, a rozwiązania konstruktywnie stosować w przyszłości. Tylko wtedy nawet porażki będą sukcesami. To z list od pani Ani. Kolejny pan Tomasz na naszej antenie, halo? Witam panie redaktorze, witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że gratulacje naszej drużynie, ogromne, ale sukces, świetnie cieszmy się, a ci, którzy mają kupione bilety na następne mecze, naprawdę się cieszą, bo ja mam na mecie reprezentacji, która walczy o wynik. Super, a przede wszystkim chciałbym powiedzieć tak, mamy drugą reprezentację Polski, w dzisiejszym sędziuje team polskich sędziów i też chciałbym pozdrowić wszystkich sędziów, którzy co weekend jeżdżą na mecze, sędziują te mecze i gratulujemy tego ogromnego sukcesu. Dziękuję panu panie Tomaszu. Pan Marek teraz na naszej antenie, halo? Dzień dobry, witam. Ja tradycyjnie zacznę może od sędziego, ale to jest kata taka. Sędzia rumuński obawiał się tego, że Rumun. No i trochę się potwierdziło. Nagwizdał rękę naszego zawodnika, ale nie zauważył ręki w polu karnym i Irańczyka. Powinien być karny, on tego nie zauważył. I tak jak święty pamięci trener Górski odkrył żółte Kacperczaka i innych, tak trenował Kapustkę, Minka i innych. Proszę sobie przypomnieć we wrześniu, jakie krzyki wrzaski były, że na walkę powołał do reprezentacji Kapustkę, 18-letniego chłopaka, bez doświadczenia. A dzisiaj to wychwalają zagraniczni Lineker, który nam zawsze strzelał gola. I chwala go podnika, co inni też, proszę pana. Tylko ja się boję, żeby czasami nasi nie zmarnowali ten brylant, ten talent. Jak to trzeba nie dbać. To by mu się czasami głowy nie przewróciło. I że tylko przez pracę, ciężką pracę może dalej się rozwijać. Bo to jest wielki talent, proszę pana, który się trafia bardzo rzadko. Bardzo szczegółową analizę przedstawił nam pan Marek, a pisze do mnie inny pan Marek. Niektórzy, jak słyszę, są bardzo nieszczęśliwi, że zaczęło się euro i naszym dobrze idzie. To rzeczywiście straszny czas, gdzie media zajmują się piłką nożną zamiast naszymi wspaniałymi politykami, którzy mają tyle mądrego do powiedzenia co nic. I te ich wspaniałe polemiki i dyskusje o tym, czy na demonstracji było 10 000 czy pół miliona. Wszystko to przykryli prymitywni kopacze. Myślę, że to może być jakiś spisek. To z listu od pana Marka. Pan Artur na naszej antenie, halo? Dzień dobry. Ja chciałem powiedzieć, że zawsze oglądałem polską konfederację i okres, który ostatnich 20 lat, gdzie ta wieś się przegrywała, naprawdę zrobił właśnie taki schemat, że nikt z nas nie wierzy. A popatrzmy na to zupełnie szczerze, jest grupa chłopaków, którzy grają ze sobą i dają tę nadzieję. I powoli ten czas, kiedy tylko wspominaliśmy Orłów Górskiego i tak dalej, już do tych młodych chłopaków powoli dociera. Dla nich to mitologia. Najwyższa pora, żeby się zaczęli cieszyć tym, co mamy. I faktycznie te sceptyczne głosy, które mówią, że Lewandowski jest zmęczony, tamten nie kopnął, czy nie trafił w bramkę, no to wszystkich sceptyków, żeby sami poszli na boisko, próbowali coś strzelić, nawet będą świeżo odbudzonymi i pełnymi sił. Ja wierzę w każdy mecz, że możemy wygrać i patrzę na to, co się dzieje. Ta reprezentacja wygrała. Nie wiem, czy tak zawsze drugą, która nie oddała strzału, ale nie oddała strzału nie dlatego, że jest słaba, tylko dlatego, że myśmy zagrali bardzo taktycznie. Życzę nam zwycięstwa przynajmniej każdego meczu po 1-0 do przodu. Aha. Dziękuję panu, panie Arturze. Pan Mateusz do mnie pisze. Prędzej czy później zaśpiewamy. Nic się nie stało, bo nie ukrywajmy, są lepsze drużyny w Europie od naszej. Wierzmy jednak, że to nastąpi raczej później niż prędzej. A jak już zaśpiewamy, to będzie to szczere i bez drwiny i ironii, bo biało-czerwoni już udowodnili, że można wygrywać. To jest list od pana Mateusza. Pana według przeciw. A moim ostatnim gościem w tej audycji jest pan Mirosław Żukowski, szef działu sportowego Rzeczpospolitej. Witam pana bardzo serdecznie. Dzień dobry, kłaniam się. No jak tam myśli z Niemcami, to ile będzie? No nie wiem, ile będzie, mam nadzieję, że będzie dobrze, natomiast jedno jest pewne, że to będzie mecz, w którym nawet porażka nie przekreśla naszych szans, bo od tego się odzwyczailiśmy. Byliśmy wychowani w tej parszywej triadzie, pierwszy, drugi, trzeci, już nawet nie będę mówił, bo kibice nie chcą tego wspominać, jakie to były mecze. Ja powiem tak, no wczorajszym meczu Niemców z Ukrainą wydaje mi się, że Niemcy nie są tak mocni, jak można było się spodziewać, a Ukraina jest chyba też mocniejsza niż oczekiwano. Ja się troszeczkę nie zgadzam z tym komentarzem, który słyszeliśmy wczoraj w trakcie tego meczu, że Ukraina to jest poziom Irlandii Północnej. Niemcy w futbolu to oczywiście już nie jest może do końca ta sama drużyna, o której to sławne zdanie powiedział Lineker, ale oni jednak są mistrzami świata. Oni grają znakomicie, oni przegrali z nami na stadionie narodowym, ale nawet z naszego punktu widzenia dla mnie większy optymizm wzbudził ten paradoksalnie zresztą odrobinę przegrany mecz w sytuacji rewanżowej, kiedy myśmy już przegrywając na tych Niemców pod koniec pierwszej połowy ruszyli, kiedy Lewandowski miał znakomite czasy. I wtedy widać było, że kiedy ta polska reprezentacja gra dobrze, to Niemcy też się gubią. Ja mam nadzieję, że Robert Lewandowski zawodnikom, który gra znakomicie, którzy grają troszkę inaczej niż Irlandczycy, którzy skupiają się na grze w piłkę, a nie przeszkadzaniu rywalowi, jednak pokaże tę światową klasę, której troszeczkę w tym meczu z Irlandią nam zabrakło. Trochę zmienię Lewandowskiego, troszkę dlatego, że ten mecz po prostu taki musiał być. Wie pan co, no optymiści właśnie mówią, że no oszczędzamy się w tym pierwszym meczu, bo startujemy na dystans długi. Nie jestem się zgodził, z Irlandią nie można. Z Irlandią czy ze Szkocją jak się gra, nie można się oszczędzać, bo sobie przypomnieć nasze mecze eliminacja do tego Euro z zespołami z brytyjskich. Z nimi się nie wygrywa grając w piłkę, z nimi się wygrywa tocząc bój. Ja nie lubię takich wszelkiego rodzaju wojennych klimatów przy opisywaniu sportu, ale tutaj to się samo ciśnie na usta i samo wchodziło w oczy, kiedy się to oglądało, że to jest futbol Irland troszeczkę archaiczny, troszeczkę dawny, wyspiarski. Świat od tego odszedł, oni tak grają, nic inaczej grać nie potrafią i to przynosi dobry skutek, bo oni sobie wygrali swoją grupę eliminacyjną, od dawna nie przegrali meczu, myśmy tę pastę przerwali, to nie było wielkie wydawnictwo. Ja wiem, że wszyscy są w euforii, bo Polacy wreszcie na Euro wygrali, ale mnie jeśli chodzi o poziom naszej reprezentacji, ten mecz pod pewnymi względami się podobał, a pod pewnymi nie. Oczywiście mam nadzieję na lepszego Lewandowskiego, mam nadzieję na lepszą odrobinę obronę, mam nadzieję, że Kapustka będzie grał tak znakomicie i z punktu widzenia tego właśnie piłkarza to był chyba najważniejszy mecz, bo wszystkie europejskie media piszą, że to jest piłkarz nastolatek, którego Europa zobaczyła tak naprawdę na wielkiej scenie po raz pierwszy i wszyscy się nim zachwycają. No takie są czasy, dziś taki mecz na przykład przykłada na lepszy kontrakt, na lepszy transfer i myślę, że Kapustka, który miał przebłyski dobrej gry, ale tutaj pokazał, że mają 19 lat, on się nie boi, on już śmiało drybluje, proponuje różne rozwiązania, po prostu świetny, zimnokrwisty chłopak. Na początku jest kariery. Mirosław Żukowski,
Zapraszamy do reklamy. Daj tylko 5 minut, tak. Model się za nami. Po strachu duchów piekielnych, Daj tylko 5 minut. opiekunie Kościoła Świętego, Model się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Przepuść nam Baranku Panie. Boży, który gładzisz grzechy świata, Wysłuchaj nas Baranku Panie. Boży, który gładzisz grzechy świata, Zmiłuj się nad nami. ustanowił go Panem domu swego. I zarządu są wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty niewysłowionej patrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Sprawa, byśmy oddając mu na ziemi cześć jako opiekunowi zasłużyli na jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Modliła się Irena i Roman z Pszczewa z parafii świętego Józefa. Bóg zapłać. Wszystkim radiosłuchaczom całej rodzinie Radia Maryja dziękujemy za dar wspólnej modlitwy różańcowej. Wiadomość. Kochani, zbliża się bardzo ważny dzień dla każdego ucznia. Zakończenie kolejnego roku szkolnego. Ile że za nami lekcyjnych godzin, sprawdzianów, odrabiania prac domowych i innych rzeczy. Wszystko po to, abyśmy byli mądrzejsi, potrafili zrozumieć otaczający nas świat. Na dniach zabrzmi ostatni dzwonek, który ogłosi na stałe wakacje. Cudowny czas letniego wypoczynku, nabierania sił i spotkań z drugim człowiekiem, w rodzinie, z kolegami i koleżankami. Ten czas jest darem od Pana Boga, który chce, abyśmy zawsze i wszędzie byli głosicielami dobrej nowiny. Dlatego bardzo gorąco zapraszamy Was na ostatnie w tym roku szkolnym nasze regionalne spotkanie. Już 19 czerwca, w niedzielę, pielgrzymować będziemy do szczególnego miejsca, w którym króluje Matka Najświętsza. Zgodnie pokolanowo w archidiecezji warszawskiej. Rozpoczynamy spotkanie koncertem w wykonaniu armii dzieci o godzinie 14. Msza święta sprawowana będzie na ołtarzu polowym o godzinie 15. Oczywiście nie zabraknie także naszej wspólnej modlitwy różańcowej i spotkania z Magdą Buczek, założycielką podwórkowych kółek różańcowych. Kochani przyjaciele, przybądźcie koniecznie w Donie Pokolanowa. Wspólnie podziękujemy Maryi za kończący się rok szkolny, za naszych nauczycieli, kolegów, koleżanki i poprosimy ją o potrzebne łaski na czas wakacji. A od świętego Maksymiliana nauczymy się prawdziwej miłości do Niepokalanych. Księży, rodziców, opiekunów, siostry zakonne jak zawsze prosimy o pomoc w zorganizowaniu wyjazdu na nasze spotkanie. Do zobaczenia w Niepokalanych. Jest 13. Tu Radio Maryja. W kwaterze głównej NATO w Brukseli trwają przygotowania do szczytu NATO, który odbędzie się w dniach od 8 do 9 lipca w Warszawie. Na miejscu jest Dawid Machajowski. Jest to ostatnie spotkanie na szczeblu ministerialnym przed szczytem NATO. Przez 3 dni dziennikarze mają szansę uzyskiwać informacje z pierwszej ręki, m.in. na temat funkcjonowania systemów bezpieczeństwa i obronności Unii Europejskiej. Polskę będzie reprezentował minister obrony narodowej Antoni Macierewicz. Pierwszą konferencję prasową sekretarza generalnego NATO Jensa Stoltenberga zaplanowano już na godzinę 13. Interesujące podczas spotkań ministrów obrony w Brukseli będzie m.in. pytanie o sprawę umacniania wschodniej flanki NATO, ale także o kwestię pomocy Sojuszu Północnoatlantyckiego dla Ukrainy w kontekście reformy systemów bezpieczeństwa. Rozmowy w Brukseli zakończą się w środę po południu. Dla Radia Maryja, Dawid Machajowski. Rządowy program 500 Plus służy handel. Rodziny za te środki oprócz produktów spożywczych kupują też sprzęt AGD. Częściej odwiedzają też centra handlowe. Na sprawie napisał jeden z dzienników. Według analityków gospodarczych program wspomaga rozwój handlu. W maju sprzedaż AGD skoczyła aż o 11%. Natomiast liczba klientów w centrach handlowych zwiększyła się aż o 13% w porównaniu do kwietnia. Duże sieci handlowe wprowadzają nowe promocje kierowane